na ingwitikia mwathani akatutharima ona ara turi twinde. Inkwenda obukaribisha bwinde bara buri anja chienu, bwinde bara buri masibitari, na bwinde bura buri nara bwinde bulitagira ngugi chienu. Inkwenda obukaribisha ntuko enarua nikenda tukathikira ruteto rwa mwathani na tuigora mwathani akwenda gutwira ntuko enarua kinya tukiambiria ntuko enarua. Inkumanya bugeta ikuithira buri na biuthirano bienu mwanya mwanya na imaromba jakwa mwathani akethirwa ari na bwabwe ntuko ije enarua na akabutharima na njira mwanya mwanya. Dito rakwa mbitwa Reverend Nicholas Mutwiri na inchokerete mwathani nkatho nonto bwa gumpaka nyagaka nikenda nkethirwa ndi aja Weru TV bithirwa ndi MCK Mwiteria Circuit na ingochokeria mwathani nkatho nonto bwa itharimo biawe mwanya mwanya biria mbonete kuma kiriwe. Ndena ntuko enarua kana moroto jwetu jwa ntuko enarua imwathani uria woragia na guchokaniria. Mwathani uria woragia na guchokaniria. Na ndenda tuthome kithomo gira gigatongeria ntuko enarua alafu tukaromba nikenda tukambiria. Na kithomo kiumite ikune ria Ayubu chapter 1 kana Ayubu ya mbere imwe na ngatigira 12. Na kwari na mtu umwe thiguru ya Uzia uria rietwa riawe etagwa Ayubu. Nawe ari mtu umujuru na wari na mitire irungi. Ningi na akiraga Murungu na cia thuranite na mantu jara mathuku. Na atana mugwanja na ari bathatu. Utonga bwawe bwari ng'ondu 7,000, nkamira 3,000, ndegwa 1,000 na ntigiri cia guciara 500. Na nari na nthumba nyingi mono nja yawe. Tonto ubu Ayubu ari mtu munene nkurukia antu bangi bonthe thiguru ya gaiti. Atana bawe betaga kulira biatho nyomba ciao, o umwe ageta na kiatho ntuku yawe, ningi agatumanira ari bangina bakeja kuria na kunywa antu bonthe. Na kurakara atiri ndira ntuku ciao cia biatho ciathirikire Ayubu na batumanire bareja na arabathambia kenda abatheria. Na Ayubu arashoka rukiri kainda arathinjira Murungu igongwana bia gwakiria bing'anu o uria atana bawe bari bang'ana. Ni kwithirwa augire atiri kuombeka bwakwa bukethirwa bukuija buri bukuija kiri Murungu na bwa muruma nkorone ciao. No Ayubu athithagia magita jonthe. Ni kwithirwa ntuku iria atana ba Murungu betaga gucionania methone ja mwathani, nkoma kinya ni anyagagia ana bawe igicionanagia mbere ya mwathani. Mwathani nawe aroria nkoma atiri inaumite gwe. Nkoma nayo iracokeria mwathani iramwira atiri mpumite meta na macoka nthiguru na gwita na kwinama ndene ya nthiguru. Mwathani aramucokeria atiri
ugutirima na nthumba yakwa umenya ati guti muntu ungi tawe nthigurune yonthe nawe umujuru uria mitire yawe ni miega na irungi ningi muntu ukiraga Murungu na guciethania na mantu ja mathuku komana yera mucokeria Mwathani iramwira atiri ka Ayubu akira Murungu gutina gitumi angatigwe umwirikirite rwego rwa muthirikira amwe na antu banjewe bonde antu na into bionde biria ari na bio ningi togwe utharimite ngugi na njara ciawe na utonga bwawe boingi ya nthiguruni watamburukia njara yaku na waringithia bionde biria ari na bio wone kethira atituma kimbone uringithia bionde biria ari na bio wone kethira atikuruma kimbone Mwathani nawe arera nkoma atiri gotije ati bionde biria ndina ati bionde biria ari na bio biri njarene yaku nonga kuringithia utiumba kuringithia wewe ngwa tontu bo nkoma ara thambura arauma mbere ya Mwathani. Turombeni. Mwathani tugucokeria nkatho na kunene ya rito riaku ibwega nontu bwa kanya gaka utwete nikenda Mwathani baba tukomba ikuthikira ruteto rwaku rukiriru rwega ndaromba ndi nthumba yaku Mwathani baba nikenda ugantumira rira nketherwa nkieja na ruteto ru rwa gwikira ana bakwinya ugantumire uria kwagirite nikenda nkaria nteto ciaku na nikenda Mwathani ugaikumithia gukurukira ruteto ru rwa narua ntumira ndi kaju gaku ritwe na Yesu Kristo ndaromba na kinya gucokeria nkatho tu amen. Ka tucokeria Mwathani nkatho nontu bwa ruteto ru twathoma rukiriru rwa narua na urandekiri kubwira moroto jwakwa Mwathani uria woragia na gucokaniria kana Mwathani uria utoragia mirimo yetu na gutucokaniria gucokaniria biria biaurire riria mirimo ya kugwatire gucokaniria inya iria yaurire riria mirimo ya kugwatire na kinya gucokaniria biria bionthe wombere gutariria mirimo ya kugwatire na ingwandi gucokeria Mwathani nkatho nontu bwa nthumba ya Mwathani Ayubu ituthoma mantu jawe jonthe na itukurukirite gukurukira rugeno rwa Ayubu nkoro cietu na nkoro cia baria bethero bajitwe ibethero bakigiaga inya na nkoro cia baria bombite iguta into bionde biria bombite iguta ndene ya uturo bwao gukurukira gucokanirwa kuria Murungu acokanirie Ayubu itumba kugita inya na tukomba ikwenderea rugendo rwetu rwa Akristo na samoni yakwa ntukwena arua ora ndariki kuga ndienda tutegera rugono rwa Ayubu na tuone ora Mwathani ombere igucokaniria Ayubu ora wajitwe physically ora ombere kumucokaniria emotionally na kinya ora ombere kumucokaniria psychologically na rugono rwa Ayubu ora ndariki kubwira Biblia iri twira kana kithomo kiria twathoma Biblia iri twira Ayubu ari muntu wari na mitire miega. He was upright and blameless before God. Ayubu utege into Mwathani aigutaira ndene ya mwitire jwawe. Ayubu athithaia kuringana na ora Mwathani endaga athithia na tomba ikuga nonto Ayubu nari Biblia eriuga Ayubu athithaia na kana etaga mitire ya era Murungu endete
na mtura witaga na mitire ira wendete mtu ethairwa ari muchore waku ntukwena ro tomba ikuga Ayubu kiri achore bonde barabali Bibiliene na kiri achore barabonde tuthoma kimandiko ja matheru tomba ikuga Ayubu ari muchore umwe wa mwathani wetu. Ayubu ari muchore wa mwathani wetu nonto mwathani wetu endaga anto batura mitire ira miega, endaga anto batura mitire itina kuigutira, endaga anto bethirwa bagituraga mitire iria itherwa kimukenagia igitare onde. Na Ayubu netana mitire iu na kinya nkoma yongwa ni aije Ayubu netaga na akirite mwathani. Nkoma yongwa ni aije Ayubu netaga na mitire ira yagirite. Na ikyo nonto Biblia egutwira anyankoma kinyankoma ni ejeri kuria mwathani rotha nikende gatongithia mwiri jwa Ayubu na nikende kamuringithia na intobia we bionde biria ari na bio. Tukwena aru ndende igukwira mutegeri wa Weru TV kenda mirimo yaku yomba ikuorwa, kenda omba iguchokanirwa mwathani wetu, kenda mwathani yomba uchokanirya biria bionde ugwe wagite, kenda mwathani yomba iguchokaniria bionde biria ugwe wagite ndene ya uturo bwaku no monka withirwe uri muchore wa mwathani wetu. No monka ngwataniro yaku na mwathani ithirwe buritania bubwega nikenda mwathani yakomba ikuona kanya, nikenda mwathani yakomba ikuona kanya ga gukutharima, nikenda mwathani yakomba kuona kanya ga guguchokaniria. We must have a friendship with your God. No monka wethirwe wino chore na mwathani waku na wethirwe wina muchore na mwathani waku agakuruirira riria andu bagakwithukira, riria mirimo igakwithukira, riria ndwai igakwithukira, riria antu bagagutiganiria, riria antu bagaguchambia, riria antu bagagwikira mantu ja mathuku nonto ugwe uri muchore wa mwathani. Mwathani ujo wetu ariuga akethirwa ari amwe na bautwi igitane onthe kana rugono ukayikuthoma iukuri uri Ayubu turiona Ayubu akurukirire magerio ja maingi lakini kira ginchoka iria mwathani nkatho ikwithirwa Ayubu witikio bwawe butena manthiguru, Ayubu arata intobia we bionde, Ayubu aratana bawe bonde, Ayubu arata nyomo chiawe chionde, Ayubu tonga bwawe burabizira bunde. Lakini Biblia eretwera Ayubu imani yawe iteta nthiguru. Muthikiria ugwe na mutegeri ugwe wa Weru TV, ugwe ori sibitari ntukwena arua, ugwe ori nja yaku mami nonto nwajetwe, ugwe ori kwana baku nonto nwajetwe, ugwe tejeri nonto nwajetwe, mejetwe okwira kira gigatuma mwathani oria murimo jwaku, kira gigatuma mwathani atirimana, kira gigatuma mwathani aguchokaniria, kira gigatuma mwathani ethirwa ari akue na ugwe. No monka ugwe tegere witikio bwaku, no ugwe witikitie, no ugwe witikitie kuoria mirimo jwaku, no ugwe witikitie gukurita thinene eguo gukurukira. Tukwena aru ndende okwira atiri mutegeri wa Weru TV no monka tutege mwathani, no monka tutege mwathani ujo utworagia, no monka tutege mwathani ujo wa Ayubu, mwathani ujo wetu, mwathani ujo kinya woni ria ndari na murimo, ria ndakarite miaka na mami gitandene, mwathani aramboria nonto bwa kwithira imani yakwa kana witikio bwakwa ntategete anto banthiguru, ntategete mirungu, ntategete kiriaga, utethio bwakwa nderigaira kiri mwathani. No nkwenda gukurikania rukiriro rwa narua mutegeri wa Weru TV Ayubu ari na witikio bobo nene. No monka twithira twina witikio bobo nene, na no monka twithira twina witikio bobo ng'anu nikenda mwathani akomba ikujukia kanya kawe. Inyo kethira wajetwe
inyokethira wajitwe na no wesibitare inene, inyokethira wajitwe na umete nja inene, inyekethira wajitwe na kinyanja yenu ne kubango wikia ndegoro chiao menekendo gatungaterwa ndendo kwera ndagitare bakari tangoge hao ndendo kwera bakari tangogere bakarita, lakini yogo no monka weregero bwaku na no monka imani yaku no monka ezirwe ere endungamu ukage tonto kinyaboreko bomba igwekera imani yaku eomba igweta nziguru. Praise the name of the Lord. Ndendo kwera ntukwenarwa Ayubu arata into beyond. Ayubu arata into beyond. He lost everything. Ayubu arata anabawe. Ayubu arata into beyond the biria choete. Egitare awerereha. Are mto mweze. Egita Ayubu arata nyomo chiawe. Na chiare nyinge mono mono. Na nyumene Ayubu aralingizwa mwiri jwawe. Na murimo jwawe juragwatwa mwiri jwawe juragwatwa imurimo. Mwiri jwawe juragwatwa imurimo. Na murimo jurajwa mutheneri egita. Na murimo jurajwa mutheneri egita. Mbijite gukwera ntukwenarwa muchore okwa na muthikeri okwa. Eteko makanya murimo jojo gwekete nthiguru. Eteko makanya murimo jojo tomete omba ikwethero oteta na arabange metaga. Eteko makanya murimo joju jotomete kinya kanisene otetaga. Kinya biathone bingi otetaga. Kinya na arabange bagweta ogote omba igweta. Ndendo kwira atire turi na mwathani. Turi na mwathani Jesu. Uria utwora ya mirimo yetu. Mugao wetu are akue ntukwenarwa. Na mugao wetu ore akue ne mutokairi Jesu. Na nakuigwa maromba jetu. Awore sibitari. Awore gitandene kia njeku. Na no ajetue. Ndendo kwera ntukwenarwa. Mwathani ojo tugweta ntukwenarwa. Mugao ojo wetu. Ojo ore akue. Mwathani ora wejete igoto chokaneria. Na inkuona na medho ya kerundu. Mwathani agechokaneria ntobawe. Inkuona na medho ya kerundu. Mwathani akeoria ntobawe. Inkuona na medho ya kerundu. Kore antoba karinja chiao. Kinya sibitari chiabaremere. Na inkuona na medho ya kerundu. Mwathani nejete ikoboria. Mwathani nejete ikobo chokaneria. In the name of Jesus Christ. Eteko makania. Jana jonde okorokwera ndene utoro bwaku. But we have the Lord who heals our diseases. Tena mwathani ura wora ya mirimo yaku. At some point kana igitare mwe achoreba Job. Achoreba Ayubu. Ibeja ko muriongera. Liria etherwa ari omwachie. Na onto achoreba Job kaba Ayubu bamwekera inya bamwaiba unanga nkoro ya Ayubu. Bamwaiba unanga nkoro ya Ayubu. Ndendo kwera te achore bonde barabeja go kuraiza. Dere waje tue. Beja bena report yenjeka. Kweba beja kuona ora waje tue bongana. Kweba beja ikuona otigeri angana. Nabaka umau bakera naga. Ndamutiga ali yawe ere nzoku. Ndamutiga no mwathani twamutigera. Achore banjo bibakari yo. Ore achore bande guru bakari. Ora twera wa achore bande guru eje. Ibadiraji yo chore. Nabate karaga jan Jesu. Jesu ate tutuiganeria. Achore beto bombo tutiganeria. Na kinyanto banje to bombo tutiganeria. Lera we na inya. Okedro iro we na achore. Lakini lera merimo eko wata. Achore bakubaga go tiganeria. I have come to encourage you this morning. Beje to go ekera inya ro keroro na arua. Go kwera leka mochore wetu ederware Jesu.
nonto nwe muchore wenka uria utetutiganiria igita rimwe igwakinyire hamwe na Ayubu arendera ikuraithone ya chore bawe na chore bau barenderea bamwe bakumwikira inya na bangi bakwithirwa bakithiraia inya yawe ndendo kwira atiri achore barabeja akiri ugwe ugwe muraithi wakwa mutegeria wakwa uri cibitari achore bau beja okuraitha nja achore bau beja gukuraitha naria uri kwa ana baku beja bomba ikuma na negative report bakauma report itebui na bageta naria kuga na ajirwe kwita naria kuga tutije kethira agokira oni ria ndaje twe miaka ina achore bako ibandiongaira bamwe bakandiongera na bandiongera bachoka meru naria nja etwere bachoka bakachoka na report itebui na bakauga tutije ukethira akabua tutije kethira ageta kaire tutije kethira agatomeria kaire. But I want to tell you, I am standing here ndonga miaja oni bokuona ntukwe narua as a living testimony kana ja muujiza jogo tembea na maguru jawe nonto bwa kwethirwa mwathani na nditerege ndene kiria ndari miaka iria ndatheki imurimo jura jwangwete report chionde chiankoma ugete keria chio report irio kaigwa nto bariuga nonto achore bau bange bakeje igokwera bakwera ngania ariugaga ogwo kariojo okenda igwekera manto jau ndene ya madhoganio jaku. Don't believe on the negative report, believe on the report of God. Dedo kwera mutegeri wa Wero TV ntukwena arua kirage tomaga anto bakua imirimo kirage tomaga anto bakua imirimo ni ontobomwe lontobomwe anto bachiura yatire neke oni ngokorokera murimo jo ngokorokera. Number 2, anto bedero barena mirimo bakaimena. Ukaimena neke ukaimena nonto bakwethera manto jarea ora athithagia utekomba ikwithitheria ukaimena nonto bakwetherwa nare ora kinyaga utekomba igokinya ukomba ikuimena nonto bakwetherwa kinya finances chiaku che very limited noga kinyamwe ugachiuria why me no kinyira gochiuria neke oni ikwethera ogwa no thirenie na utoro bwaku dedo kwira neke na mwathani agakworia tugire no monka wethiro muchore wa Jesu no monka wethiro wena wetekio riria ukethira waje tue na riria ukethira ugikurukaira mirimo ere gukurukira ito ndakuthaitha mwendo wakwa ugakinya point ya guchiuria why me kana neke oni ikakinya point ya gukinyara ogwe ukambiri kuimena wambiri gochio na wegento kiotheri ndendo kwera ogwo resibitali ogwo renja yaku na no mamiaria na no aje etue no diagnose to na mirimo emenene like cancer no diagnose etue na mirimo emenene rere meta mandagitari. I want to tell you dedo kwera ntukwena arua ugachiuria neke oni nonto mwathani uri otworagia noe ukoria murimo jwaku tukurikana bwega Job kana Ayubu na ari na mwekoro aranoga igitare mwekoro ibanogaga igitare mwe caregivers kana baraba kumenyera ajie ibanogaga na kinyamu aje wengwa akedro na kunoga nonto bakwedra kwe manto
atera thithairu ara ithithairia wengwa no ntoba kwithira kinya privacy yawe egotonyerwa mwekoro wa Ayubu na kinyire at some point era Ayubu na nde onde konoga na nya ogwen kuona uria uthangikite ruma mwathani no kue ibubu are mugambo jo mwekoro wa Ayubu antu baba ingi ibadhora mwekoro wa Ayubu antu baba ingi inyabadhomi ba Biblia ibauga mwekoro wa Ayubu are mwekoro o muthuku lakini ndendo kwera antu kwena arua mwekoro wa Ayubu atare o muthuku mwekoro wa Ayubu kare akonoga no ntobo utoro borea Ayubu aturaga mwekoro wa Ayubu no thamba ya Ayubu mwekoro wa Ayubu no mukamata akamuma dia omegwota diwa mwekoro wa Ayubu noe wamenyaru mwire Ayubu agukara ethero very clean na mwekoro ojo na anogi ndendo kwera ntukwe na arua ogwo kumenyera mwajie ukanogwi mwajie owu agakunogia no ntobwa kwithira mwathani aritwira agakworeria mwajie uburi nawe ndendo kwera ntukwe na arua ndendo kwa points ingana ona kuringana rugono ruru twathoma rwa Ayubu. Number 1, kire manto jaku chonde ethero kimenyaga mwathani nethairwa are in control. It is God who is in control of your life. Kinya manto ja karora ja kali kinya mundu jwa kara ora jukwe karayeka kwena mundu ndene autoro bwaku ndendo kurikania mwathani ojo wetu ti kare mwathani orere twiba otwe mwathani ura wethairwa aregitene keo nene na nakomenya kinya jaria ugukurukira ndene autoro bwaku. Number 2, ethera wena wetekio kinya egitariria ugukurukira suffering, kinya egitariria ugukurukira mathina, kinya egitariria ugukurukira wagi bwa mbecha, kinya egitariria family ekwite gwita bwega, kinya rira gukakarayeka kwena mundu ndene autoro bwaku na kinya rira otete into beyond. Na Biblia etoritana despite of Ayubu guta into beyond nethirwe na wetekio kinya mithangi kone. Number 3, no monkomenye gitumi kira mwathani atumite ne kenda ukomba gukurukira kigirio kio gukurukira. Baba ingi bora ya mwathani bakamuri atire mwathani ne kioni unenkerete gikombe giki neke nkunywera gikombe giki kena ngana ndendo kwira tiga ikuria mwathani kiuria utonge omba igukurukira jabong utonge mwathani ategete ndiranda aje itu ndora ya mwathani niki mwathani ngukurukira jaja but mwathani ampa kanya gakumbira atire ore kurukira jaja no ntutunge omba igukurukira jaja no ore kurukira jaja nekenda ngakwa testimony nekenda ngakwa koje bwa kwera anto bande goroje yonde na ikyo ntukwena arwa nkwenda ikwera anto bara bandikirete no nto wero TV ne thikairwa gonto gokwinge ndendo kwera atire kethera kure anto thoma borerwe Bibiliene kethera kure anto omba wothoma Bibiliene rira Jesu athiurukite ndegoroje ethero akioraia ndi omwe wa bara barendethro ketha ne gitara Biblia yandikawa oni ndethro ndi omwe wa bara batonyete kire Biblia na inda menyere gitumi kira mwathani atumire nikenda ngakurukira mithango neu. Let us know the purpose. No monkato menye the purpose of God nikito gukurukira mantu jaria tugukurukira. Number 4, ndenda tumenye atire God is our healer. Mwathani niwe moria wetu. Job kana Ayubu na orerwe nikenda mwathani agachionania noe morania. Ndenda tukwena ro gukwira atire
ugwe mutegeri wa Wero TV ugo ntegerete ntuku ije na arua wirigiro bwetu ibwithiro bweke mwathani despite of difficult times kinyegi tarerea rerere umo leka wirigiro bwetu bwithiro bweke mwathani na mwathani nwe mwathani uroga atuchokaniria na inkwenda ochokeria mwathani katho no ntobwa mwambirio jo Ayubu jo arejo muthuku lakini muthirekirio jo awe jo arejo mwega muthirekirio jo Ayubu jo arejo mwega na jo arejo mwega atia mwathani Biblia iretwira atire mwathani alatharima Ayubu kaire mwathani arachokaniria Ayubu kaire nyume gukurukira mithangi kwe yonthe mwathani arathithiria ate Ayubu na ate amuthitheria Ayubu number 1 na kira nkuroma mwathani akuthithiria ntuku ena arua na kira nkuroma mwathani akuthithiria ntuku ena arua ugwo karinja yaku imwathani yakwe uturo buburaja mwathani yakwe uturo buburaja na Biblia iretwira atire Ayubu na atere nthaka ciawe Ayubu na atere aribawe Ayubu na atere nyomo ciawe cionthe Ayubu na atere utonga bwawe na Biblia iretwira atire na mwathani aroria mwiri jwa Ayubu na mwathani akuthiria kuoria mwiri jwa Ayubu aramwa uturo buburaja aramwa aribange aramwa nthaka mugwanja aramwa aribathatu aramwa aribathatu na Biblia iriuga aribau bari baba thongi nthigurune iu mwathani netete ikuthithia mantu jaku ja mathongi Ayubu araewa uturo buburaja ugo wajitwo kuthuganio gakua ndendo kwirira mbijitwo kwa inya nkwire atire utekua ugo wajitwe wende miunda yaku yonthe wathithia arambe inyingi wende property ciaku cionthe na ukona jeka no kinyite muthia jo uturo bwaku ndendo kwira kwina mwathani oguchokaniria na mwathani uwo oguchokaniria agachokaniria agakwa bionthe biria nkomajo kerie agaguchokeria bionthe biria nkomajo kerie na aguchokerie bibi thongi lomba yakwa imwathani akwe uturo buburaja number 2 Ayubu aturire miaka 140 na Ayubu arona atanabawe na arona kinyanthuki inya ndendo kwira muthikiria ugwe kana mutegeri wa Wero TV igitara mwathani rikinyite ra guguchokaniria na ketha nkomara ugite ogaku otekua ketha nkomara ugite au kinyamuthia jwa uturo bwaku butekinya mwathani agagutethia ukona nthuki nyingi ukona nthuki inya ukona nthuki ithatu no ntubwa kwithirwa mwathani imwathani uria witherwa atutharimite twinthe na Biblia iretwira atire Biblia iretwira atire Ayubu arakua are ntindiri na arakua are ntindiri embio ntindiri eminare arakua are ntindiri eminare beyete obwera antu barabo ndikireta Wero TV ntukwena arua ke unkoma kwenda ikuraga ndene uturo bwaku ate kiuraga no monkoga akiona na no monkoga akiona na no monkoto uturo bobwega no kure uturo burea butina mithangiko ndene uturo bwaku ndenda tutegere tuchoke mathuganio jetu kiri nyomba ya Ayubu nyume mwathani kumuchokaniria na atagwa akarire nyume mwathani kumuchokaniria Ayubu nethirwe na mwekuru wawe bakegwira Nairobi na mwekuru we gitare onthe Ayubu nyume guchokanirwi mwathani na therwa are na bawe bakireja na iria bia kuria bare amwe nyume mwathani guchokaniria Ayubu neta akienine gutegera nyomo ciawe na akona utonga bwawe ora buri bubwingi
nyuma ya mwathani gucokaniria Ayubu na ata mwathani athithirie mwathani na approve nkoma na amenyithanire kirinde goro yonde na amenyithanire kirinde goro yonde that nkoma imurongo he proved to the Satan that he was very wrong. Mwathani nejete go prove ra ke mundu bwaku bonde barabata na ogwe bonde barabara ojaga na ogwe bonde barea bakodithiria mantu jama thoku ndene atoro bwaku mwathani aritwira atiri mwathani netete go prove to the devil that he is very wrong. Na ntukwena arua muthikiri wa Wero TV nkithikiria na nkithiria ndere gukwira atiri leka wirigiro botu bwithire bweke mwathani no gatutetera mwathani no gatworia ute murimo jo munene kire mwathani no gatworia na mwathani atucokanirie mwathani abucokanirie mwathani aborie na bwithire bwena rwimbo rwa nkatho rwa kuinira mwathani kumwira ibwega mwathani no ntubwethithio riaku turombeni tucokeria nkatho kunene rito riaku mwathani othiri no ntubwa ruteto rwaku inkuroma mwathani baba ne kenda ukenderea mwathani baba ikutharima ana baku na njira mwanya ibwega no ntubwa ruteto rwaku bekira inya rwanda abana enkera mwathani baba bacokanirie bara batete intobia webionde na mwathani baba ndaromba ne kenda kinya rugono rwao rukethira rukarija rwa Ayubu na rugono rwao rwethira ruki Ayubu nkoma akomba igushindwa ndene aturo bwao batharima management ya Wero TV mwathani okeao na ibwega no ntubwa kwithirwe na baotwe na tutharime ntukwire onthe ritwenera Yesu Kristo twaromba na kinyosho kiria nkatho amen. Ibwega mwathani abutharime na abuthire mantu jamega. Shalom, Lord bless you.